Atsɛɔ mi Asafoiatsɛ Ashi Kɔmɔwo ni ji numɔ nɔ. Asɛrɛ nɛɛ fɛɛ ji Asafoiatsɛ onukpa. Mi ji the commander for all the Ga Asafoiatsɛ nɔ, Ga State Akɔmɔ. Mi ji commander. Mishɛ wiemɔ kɛkɛ ni mikɛbaaha mɔ fɛɛ mɔ ji akɛ shi wɔmiikpa gbɛ ni Ga fɛɛ afee ekome. Unity ji nɔ ni wɔbiɔ. Wɔmiibi ni nti kɛ naagbai fɛɛ ni yɔɔ Ga Maŋtiase lɛ, abɔ mɔdɛŋ ni ajaje fɛɛ, bɔ ni afee ni Ga, wɔkɔ mama kpakpa ni wɔbu. Mi ji mɛnɛ, mi ji mɛnɛ, kɛ wɔya eko eko. Ni bei bibii kɛ naagbai bibii lɛ, eha ni Ga wɔya sɛɛ. Hewɔ makpa Tsɛ Ofe lɛ fai koni eha ni shishinumɔ aba Ga, koni wɔ fɛɛ wɔfee ekome, koni Ga ate shi, wɔ fɛɛ wɔna akɛ Ga ji Ga. Ni bɔ ni wɔyɔɔ wiemɔ wɔkɛɔ akɛ Asɛrɛ ji Ga, Ga ji Asɛrɛ. Wɔ fɛɛ Gamɛi ji wɔ. Hewɔ ni wɔ fɛɛ wɔbato Ga, ni wɔ fɛɛ wɔyɛ Ga lɛ, ni wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Tswa, ni omanye jurɔ afee mɔ fɛɛ mɔ nɔ.